nukuri mu byo turimo vyose, mu byo turiko turacamwo vyose, ibidukikuje tubona, harakeneye abantu bafise ukwizera bahaguruka, Imana ikabakoresha ibikomeye. Haleluya. Imana siyo yananiwe gutabara abantu bayo, Imana siyo yananiwe kudutabara, ariko ni bakunzi bakahori Kanani TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Oh haleluya. Data wowe uvyagiye ahera cane, wowe uvyagiye ku ntebe y'inganji mw'ijuru, kuko ijuru ryose ari intebe yawe, ukarambiriza mw'isi kuko isi ari ndava y'ibirenge vyawe. Abana bawe Mwami Imana tuvyutse tuguhimbaza, tuvyutse tugushimagiza kuko urabikwiriye. Uri Imana yo gushimwa, uri Imana yo kuririmbirwa, uri Imana yo gutazigwa, kuko uri Imana yadukunze urukundo rutangaje. Tuzohora twirata uko bukeye nuko bwije, kuko mukunzi mwiza utaduhevye ngo dupfe rubi, ariko waduhaye umwana wawe ngo apfe ku musaraba ku bwacu, kugira ngo bamwizera ntibapfe rubi, ariko abaraga ubugingo budashira. Reka bari mw'isi bose Mwami Imana bizere urwo rukundo rwawe, bizere igikorwa c'icubahiro umwami wacu yakoze, kugira ngo arokore ubugingo bwacu twese. Mwami Yesu Kristo ndagushimiye, wagize neza mukunzi, ko nta wundi yabonetse ngo dutabara atari wewe, kuko mw'ijuru nta wundi yabonetse, mw'isi ni kuzimu niwe wenyine wemeye kwitanga kugira ngo urokore ubugingo bwacu. None turaguhaye icubahiro, turagushize hejuru umwami w'abami. Izina ryawe rikomeze gushimwa no kubahwa na bose, mu izina ryawe ryera nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo ry'ukwizera. Twarariganiriye ko n'ubu ndagomba turishimangire, kuko abantu b'Imana iyo umuntu atizera nta kintu ashobora gushikako. Umuntu atizera ntakunda Imana, umuntu atizera ntabona amasezerano amugerako, umuntu atizera yamatsindwa. Haleluya. Kuko twarabonye yuko umwasi iyo abona ko ufise isezerano kugendako kugira ngo nturishikeko, kandi arazi neza ko umuntu yizera nta kintu na kimwe kimuhungabanya. Umuntu yizera agera kuri vyinshi. Haleluya. Reka tero turabe umuntu yizeye Imana akora ibitangaza abandi bananiwe, kubera yizera kandi azi neza ko Imana yiwe idashobora kumureka. Haleluya. Reka dusome muri Samweli, wa mbere, Samweli wa mbere dusome igice ca 17, dusome ku murongo wa 31 dushikane ku murongo wa 37. Samweli wa mbere igice c'17 duhere ku murongo wa 31 dushikane ku murongo wa 37. Aravuga ngo Dawidi yica Goliyati. Bumvise amajambo Dawidi avuga, bayashengerana kwa Sawuli. Araheza aramuhamagaza. Dawidi ashitse abarira Sawuli ati, ntihagire uwo arandura umutima, jewe umusavyi wawe ndagiye kugwana n'uwo Mufilisitiya. Sawuli yishura Dawidi ati, ushobora kuja kugwanya uwo Mufilisitiya kuko ukiri umwana, ariko we yamenyereye kugwana uhereye mu buto bwiwe. Dawidi yishura Sawuli ati, jewe umusavyi wawe iyo ndagiye intama za data, hakaza intambwe canke idubu igasahura umwagazi w'intama mu mukuku, twaca tugerekerana nkayikubita nkayiyaka mu kanwa, yampindukirira nkayisumira urusakanwa, nkayikubita nkayica. None umusavyi wawe ko maze kwica intambwe n'idubu, n'uwo Mufilisitiya atakebwe azopfa nka kimwe muri ivyo, kuko yacokoye ingabo z'Imana. Dawidi ataka aravuga ati, uhoraho yagiye andokora mu vyara vy'intambwe no mu vy'idubu,
arandokora no mu maboko y'uwo Mufilisitiya. Nuko Sawuli abarira Dawidi ati nuko genda, Uhoraho abane nawe, amen. Murumva uku kwizera kwa Dawidi. Dawidi ngo yari agemuriye bene wabo bari ku rugamba, hanyuma ngo ashitse ngo yumva Umufilisitiya ariko ariyamamura, ariko aratuka ingabo za Isirayeli, ngo akaca batukana n'Imana yabo. Dawidi aravuga ati ibyo bintu ni biki? Ati uyo muntu ariko aratuka Imana agatuka n'ingabo za Isirayeli nini? Bamubwira amakuru, kuko ngo bose bari banyegeye ko ngo baramutinya. Goliyati ngo yari kigatanya giteye ubwoba, kumuhangara ntivyari vyoroshe. Rero ngo baravuga bati ni muza n'umuntu aza kugwana na Goliyati. Ngo harabura umuntu numwe kuva ku mwami gushika ku musirikare mutoya, harabura numwe. Dawidi aravuga ati none arabatuka gutyo mugahora? Ati no, ibintu ntibishoboka. Ati jewe ndagiye kugwana nawe. Bakuru we bavyumvise ati wagahunguwe, turaza amanyama yawe. Ati hoci subira mu ntama. Ati waje ku rugamba we nta soni. Dawidi ngo biramurya, aravuga ati no, aka gakengegwe ndagomba kugakura ku bwoko bw'Imana. Haleluya, haleluya. Dawidi aravuga ngo aravuga ati jewe ni mumbwira ingene vyogenda. Ati mbega umwami, ati uwo kwiciye Umufilisitiya umwami yavuze ko azomuhiki. Aravuga ati yavuze ko azomushingira umukobwa wiwe. Dawidi ngo baca baragenda baragira Sawuli ati hariho umwana avuze ko yoshobora kugwana n'urya Mufilisitiya. Ati genda mumumpamagarire. Ngo aragenda. Yo Dawidi Sawuli ngo amubonye akogwa n'isoni, aravuga ati aka kana niko kariko karavuga ko kaja kugwana n'urya Mufilisitiya. Ngo aramubwira ati kibondo, ati ikirya kigabo kiramenyereye intambara, ati cagwanye kuva kera kikiri gito, ati rero ntawe woshobora uracari muto. Dawidi aramubwira ati mbe nkubwire, ati reka nkubwire amateka yanje, nkubwire Imana yanje, ubushobozi bw'Imana yanje. Ati jewe ndi umwungere w'intama. Ati intambwe ije igafata umwagazi, ati naca ndayisimbirako nkayaka umwagazi mu kanwa, ati nkaca yampindukirira ngo uje kungwanya, ati nkaca ndayisimbirako nkayifata ku gakanu nkayitabagura nkayica. Ati nidubu nuko nyene. Sawuli yumva nyene atanguye kuba interesse. Ati ivyo bintu vyarabaye. Ati naramaze kwica idubu n'intambwe. Ati none, ati nishe ibikoko nk'ivyo. Ati none anigwa kwica Umufilisitiya atakebwe. Uyu Mufilisitiya atizera Imana. Ati jewe nkaba nizera Imana yanje. Dawidi ngo naha twasomye rero ngo acaramuhezagira, aramubwira ati genda ubane n'Imana. Ingenda babwire abantu b'Imana, Imana ntikoresha abakomeye, Imana ikoresha umuntu wese afise umutima. Haleluya. Afise umutima uyizeye. Dawidi ntiyagwanye kubera igihagararo ciwe, ariko yagwanye kubera ubunini bw'umutima wo kwizera afise. Haleluya, haleluya. Yagize ukwizera kunini, Imana yari ikeneye umuntu ayizera kugira ngo imukoreshe. Haleluya. Bantu b'Imana, nukuri mu byo turimo vyose, mu byo turiko turacamwo vyose, ibidukikuje tubona, harakeneye abantu bafise ukwizera bahaguruka, Imana ikabakoresha ibikomeye. Haleluya. Imana siyo yananiwe gutabara abantu bayo, Imana siyo yananiwe kudutabara, ariko ni twebwe twananiwe kuyizera ngo tumenye ko Imana yacu ishoboye byose atana kimwe kinanira. Haleluya. Twaravuganye mu miseze ko ukuboko kwakira amasezerano n'ibitangaza ni ukuboko kwitwa kwizera. Kwizera niko gutuma
dukoresha ibikomeye. Ukwizera niko gutuma dushikaho tutashobora gushika n'ivyo tubonesha amaso yacu. Dawidi ngo aramanuka ngo atora amabuye, kuko uravye ngene Sawuli ngo yaciye atangura kumwambika ibigwanisho, impuzu zi kumuproteja, amuha ibigwanisho, amuha ikibirati biki. Dawidi ngo atambutse aramubwira atoya, ati nukuri ibi ntavyo noshobora, ati reka ngende nkora uko namenyereye. Haleluya. Reka ngende uko namenyereye. Dawidi ntiyizigira ibigwanisho bamuhaye, ntiyizigira protection, abana b'abantu ibyambagwa bituma biba protege. We ntisivyo yizeye Imana yiwe. Haleluya, haleluya. Goliyati ubone we nawe yari yiproteje yambaye amatibal, ngo hari hasigaye gusa aha amaso ari, ahandi hose yari hashize ibintu byo kumukingira. Ariko nagira ndakubwire ngo Imana yacu ntawo kwikingira ukuboko kw'Imana ngo bishoboke. Dawidi ngo atumbereza neza, siwe yanatumbereje, ni Imana yatumbereje. Haleluya. Kandi yasiga ibuye ngo ari kubita muri ako kenge gato yasize, babona Umufilistiya aragarama. Dawidi ari kwanga akata umutwe wiwe awuzanira Sawuli. Bantu b'Imana, nukuri Imana yo mwijuru igufashe nanjye mfashe, kuko nanjye ijambo ndumva harahandi riko riranshikana. Tugira ukwizera. Haleluya. Tugira ukwizera, bizotuma n'ibyo twabona bidashoboka bishoboka. Haleluya, haleluya. Abanyisirayeli bari bagiye mu kanogo, bari bunamye, habura uwunamura umutwe, ariko umwana muto yuzuye ukwizera. Haleluya. Abakiza igisuzuguriro cy'Abafilisitiya. Ngo amaze kubakata umutwe w'Abanyisirayeli barahaguruka, bariruka, baragenda barica Abafilisitiya bose barabamara. Kubera iki? Kubera hari akana gato kuzuye ukwizera kahagurutse kagarukana icubahiro muri Isirayeli. Indirimbo dusubira kuririmbwa. Haleluya. Natwe bantu b'Imana tugira ukwizera. Ugira ukwizera, ngira ukwizera. Imana yacu niki dukeneyeko. Haleluya. Niki dukeneyeko. Nta na byinshi novuga, ariko ndakwinginga ugira ukwizera. Abantu bose Imana yakoresheje ibitangaza. Haleluya. Abantu bose Imana yakoresheje ibikomeye bagize ukwizera, hama Imana ihagarara nabo ibakoresha ibikomeye. Rero nawe ukaba ushaka gukoreshwa ibikomeye, gira ukwizera. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Imana y'amahoro, ni wewe ntuzi kubesha, ntuzi no guhinduka kuco wavuze. Ico wasezeranye, nico wategetse cyose uragikora. Rero ndasenze Mwami Imana ngo iri jambo rigire imizigera kure mu mitima y'abazoryumva, kugira ngo tugire ukwizera gutuma nawe Mwami Imana udukoresha ibikomeye. Ndagushimiye kandi ndakurinaje, icubahiro cyose kibi cyawe, ni mu izina rya Kristo Yesu nzenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.